Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ha'u Padre Carlito Okarm iha programa Haburas Vida Espirituál. Iha programa loron ohin nian ha'u hakarak konvida maluk rona-na'in no haree-na'in sira atu ita reflete hamutuk kona-ba fiar tenke manifesta iha ita-nia asaun solidariedade. Ita haree ba realidade iha ita-nia rai semana ida-ne'e. Sarani timoroan barak iha fatin barak mak sei hafalun an ho triste no sofrimentu boot tanba kalamidade ka inundasaun ne'ebé akontese iha ita-nia rain iha semana ida ho balu liubá. Ao mesmo liu ona semana ida ho balu, besik tama ona semana rua. Ema barak até à data seidauk bele fila ba sira-nia hela fatin. Sira sei hela iha fatin ne'ebé mak bele garantia ou bele fó seguru ba sira. Iha konventu sira, iha salaun parokiál sira, no iha fatin barak sira desloka ba ne'ebá, ou sira evakua ba ne'ebá, atu bele fó seguru ba sira-nia an rasik hosi ameasa kalamidade ka inundasaun ne'ebé mak bele akontese iha sá momentu de'it. Família barak mak lakon sira-nia hela fatin. Barak liu mak sira-nia hela fatin naksobu. No balu até à data bee seidauk tun iha sira-nia hela fatin. Tanba ne'e mak sira labele fila ba sira-nia hela fatin. Sasán barak mak estragus. Sira lakon sasán uma laran. Sira lakon sira-nia rikusoin. Sira lakon materiál sira ne'ebé mak sira uza ka sira iha atu sustenta sira-nia vida. Sira moris iha sofrimentu. Realidade ida-ne'e lori sofrimentu no triste mai ita hotu-hotu. Ita haree ba realidade sira-ne'e provoka tebes ita hotu-hotu nia atensaun atu salva ita ida-idak nia vida hosi inundasaun ka kalamidade ne'ebé mak bele akontese iha sá momentu de'it, ou ita tenke fó atensaun ba ita-nia viziñu sira, ba ema sira ne'ebé mak hela besik iha ita-nia leet, ou ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris. Nia provoka ita atu ita loke ita-nia matan no ita-nia neon, no loke ita-nia fuan. Liuliu wainhira ita haree direta situasaun ne'ebé mak timoroan sira hasoru iha fatin refujiadus ka iha fatin evakuasaun ninian. Realidade ida-ne'e provoka ita-nia sensibilidade umana. Provoka ita atu hamosu sensibilidade ida ne'ebé mak halo ita tenke, hakarak la hakarak, tenke partisipa hodi tulun, hodi tau matan, hodi ajuda sira ne'ebé presiza tebes ita-nia prezensa. Governu ka Estadu sai hanesan órgaun soberanu ne'ebé mak iha lejitimidade atu fó atendimentu urjénsia ba situasaun sira-ne'e. Maibé ita haree ba realidade ita-nia nasaun ohin loron nian, governu ka Estadu de'it sei labele. Presiza ita hotu-hotu atu loke ita-nia fuan, loke ita-nia matan, atu bele ho esforsu hamutuk hodi tulun, hodi haree, hodi ajuda sira ne'ebé mak presiza tebes ita-nia tulun. Liuliu ita-nia maluk sira ne'ebé mak sira-nia uma hetan estragus. Sira-nia sasán, rikusoin sira lakon tanba inundasaun ne'ebé akontese iha dia 4 liubá. Ita ida-idak haree fila fali ba ita-nia fuan. Ita ida-idak presiza haree fali ba ita-nia an. Saida mak ha'u tenke halo? Asaun konkreta saida mak ha'u tenke foti atu hatán ba realidade urjénsia ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai ida-ne'e? Ita hotu-hotu bele haree no asiste rasik wainhira kalamidade ka inundasaun akontese liu tiha. Iha ema barak mak evakua hosi sira-nia hela-fatin ba fatin sira ne'ebé mak bele garantia sira atu bele salva sira-nia an. Salaun parokiál sira ema nakonu. Komunidade sira ema barak mak halai ba ne'ebá. No fatin sira seluk-seluk tan. La'ós to'o de'it iha ne'e, situasaun ida-ne'e mós provoka ema barak. Provoka pesoa lubuk, grupu barak, ka kompañia, ka instituisaun privadu sira, loja, emprezáriu, no seluk tan, ne'ebé mak hola inisia diretamente hodi tulun sira ne'ebé sai vítima ba kalamidade ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai loron hirak liubá. Sira fó la'ós tanba sira riku. Sira fó la'ós tanba sira buat hotu-hotu iha. Sira fó la'ós tanba sira livre hosi ameasa, hosi inundasaun ka ou hosi dezastre naturais ne'ebé mak akontese. Maibé sira fó tanba sira iha sensibilidade umana. Sira mós konsiente katak sira nu'udar parte ida hosi sira ne'ebé sai vítima ba inundasaun ne'ebé mak akontese. La'ós para de'it iha ne'e. Ita-nia maluk timoroan barak ne'ebé mak servisu iha rai-liur, hanesan iha Inglaterra, Austrália, Irlándia, no iha fatin seluk-seluk tan, sira mós partisipa hodi fó kontribuisaun lubuk atu tulun ita-nia belun sira ne'ebé mak sai vítima. Balu fó ho maneira matéria sira, no sasán sira, balu fó osan. Iha grupu balu, ita haree hanesan ita-nia estudante sira ho misionáriu sira ne'ebé mak iha Portugal. Sira konvida malu, sira halibur hamutuk, atu reza hamutuk, hodi Maromak bele proteje rai Timor ida-ne'e. Ema barak ho sira-nia inisiativa no maneira oioin atu tulun sira ne'ebé mak presiza ita-nia partisipasaun. Doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Nu'udar sarani kristaun, ita ida-idak ne'ebé mak fiar iha Maromak, Maromak konvida ita atu hamoris sensibilidade iha ita ida-idak nia fuan, atu partisipa iha ema seluk nia susar no terus, atu iha fuan ne'ebé mak sensivel hodi halo asaun solidariedade ka karidade. Asaun solidariedade ka karidade la'ós tanba ita buat hotu-hotu iha, maibé nu'udar ema kristaun, nu'udar sarani katólika, asaun karidade ka solidariedade nu'udar virtude ida ne'ebé mak prinsipál mós iha fé kristaun ninian. Ita-nia fé, ita-nia fiar, ka ita-nia orasaun ka devosaun sira ne'ebé mak ita iha ba Maromak, Maromak mós presiza ou ezije atu ita konkretiza iha ita-nia asaun prátika sira. Buat saida mak ita halo ba ema seluk? Hahalok di'ak sira ne'ebé mak ita hatudu hodi tulun ema seluk, liuliu sira ne'ebé mak moris iha susar nia laran, ida-ne'e sai hanesan manifestasaun hosi fé nu'udar ema kristaun ka nu'udar sarani katólika. Hanesan Jesus rasik dehan iha ninia Sagrada Eskritura ka iha Evanjellu: Buat ne'ebé ó halo, mezmu ke ne'e ki'ikoan liu, ou buat ne'ebé ó halo ba ki'ikoan sira-ne'e ida, ne'e ó halo mai ha'u. Jesus hakarak konvida ita atu manifesta ita-nia domin ba Nia liuhosi ita-nia partisipasaun ka liuhosi ita-nia prezensa iha ema seluk nia leet. Jesus mós provoka ita-nia fiar, ou dezafia ita-nia fiar, atu ita fó ho fuan, fó ho domin. Nia rasik iha parte seluk dehan, fó atu ó-nia liman karuk labele hatene buat saida mak ó-nia liman loos halo ba ema seluk. Katak Jesus Kristu dezafia ita atu ita fó, la'ós ita atu hetan fila fali iha tempu ikus, maibé ita fó nu'udar asaun konkretu ida atu manifesta ita-nia fiar ba Maromak liuhosi ita-nia prezensa iha ema seluk nia leet. Nu'udar sarani, ka nu'udar kristaun, asaun solidariedade liuhosi karidade sai hanesan virtude boot ida ne'ebé mak manifesta iha doutrina kristaun ninian. Ema hotu-hotu, ka sarani sira hotu-hotu, Maromak konvida ita atu hatudu ita-nia fé iha asaun konkreta. Hanesan São Tiago iha ninia karta, nia dehan katak fé ne'ebé mak la hatudu iha hahalok konkreta, ka hahalok prátika, fé ne'e sei la vale, ka fé ne'e sei mate. São Tiago mós husu atu ita ne'ebé mak moris ho fiar ne'ebé ita iha ba Maromak, atu ita bele loke ita-nia fuan, loke ita-nia laran, atu bele partisipa iha ema seluk nia leet. Ita hatudu ita-nia fé liuhosi asaun konkreta sira. Ita manifesta ita-nia fiar ba Maromak liuhosi buat saida mak ita halo ba ema seluk. Nafatin ita haree ba realidade timoroan lubuk mak sei hela iha fatin refujiadus, tanba sira labele fila ba sira-nia hela fatin. Provizoriamente ita haree ema barak mak lakon sira-nia uma. Balu sira-nia uma naksobu totál, fatin laiha sira atu hela. Balu sira-nia rikusoin lakon tanba inundasaun ida-ne'e. Ita haree ba situasaun ida-ne'e, ema barak moris iha sofrimentu, ka ema barak moris iha tristeza nia laran. Maromak nafatin konvida ita atu ita hatudu ita-nia fiar, atu ita manifesta ita-nia fiar ba Maromak liuhosi saida mak ita halo ba ema seluk. Maromak nafatin dezafia ita atu ita la haksumik an de'it iha ita-nia orasaun sira, iha ita-nia kontemplasaun sira, ka iha ita-nia devosaun sira ne'ebé mak ita ida-idak halo. Maromak la ezije de'it ita atu partisipa iha Eukaristia Santa sira. Maibé Maromak mós husu atu ita hatudu ita-nia domin ba malu liuhosi hahalok sira ne'ebé mak konkretu. Liuhosi buat sira mak ita halo ba ema seluk. Liuhosi hahalok di'ak, liuhosi karidade ne'ebé mak ita fó hodi tulun ema seluk. Tanba sasukat hosi ita-nia fé mak liuhosi ita-nia asaun konkreta. Buat sira mak ita hatudu ba ema seluk, Maromak sempre manifesta ninia an liuhosi maneira oioin. Maromak manifesta ninia an liuhosi sira ne'ebé moris susar, terus, iha situasaun difisil, sofrimentu nia laran. Maromak bolu ita atu partisipa iha sira-nia esperiénsia. Doben sira, mai ita nafatin loke ita ida-idak nia fuan no matan hodi haree ba realidade ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza ita-nia partisipasaun, hodi tulun sira ne'ebé kurang no menus ba buat hotu. Ita-nia partisipasaun hodi tulun sira liuhosi maneira oioin, depende ba buat sira mak ita iha. Nafatin konvida ita hotu-hotu ne'ebé mak haree rasik realidade ne'ebé mak ita-nia maluk sira hasoru, atu ita iha fuan ne'ebé sensivel, iha fuan ne'ebé mak ho domin, atu tulun sira ho ita-nia maneira. Hatudu ita-nia fiar ba Maromak liuhosi buat sira mak ita halo ba ema seluk. Hatudu ita-nia fé, hatudu ita-nia domin ba Maromak liuhosi partisipasaun iha sira ne'ebé mak sofre, iha sira ne'ebé mak terus, iha sira ne'ebé mak susar, iha sira ne'ebé mak menus ba buat hotu-hotu, atu sira bele moris nu'udar ema hanesan ita. Mai ita harohan, ita reza, atu Maromak kuda Espíritu iha ita-nia fuan, atu Espíritu ida ne'ebé mak lori ita ba iha santidade Maromak nian, atu Espíritu ida-ne'e mak halo ita hatene, hadomi ema seluk liuhosi buat sira mak ita halo ba sira ne'ebé mak presiza ita-nia prezensa.